Istorya asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, sus na init tatanems. Matindi. Summer na. Giraray ang pagrespeto mi sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad. Lalong-lalo na po itong sunamo yan na magdiretso kan pagantabay sa programa ng Bicol Target. Kami po naglalaom na padagos ang satuyang panarig sa mahal na Diyos. Pakimaherak na malampasan ta na ining kadifisilan ka na bilog na kinaaban. Dara ka ining gyera duman sa Medyo Oriente. And kami po naglalaom na igwan aning resulta sa maghapon niya tong pagtrabaho, pagal, diskarte, sakripisyo, hinguha siniba pa. Sa paagyan kang padagos niya tong panarig asin pasasalamat sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Garinalingawan na tatanem so istorya kan mga evacuees Kumusta daw kung nakakaraos pa ba yan Gariday manin mayor na problema Kumusta ka mo mga evacuees dyan sa evacuation centers? Diretso ba ang ayuda? Ang pagtaonin tabang? Gariday nakitang istoryang nakukuha. Maray ka maglibot dyan sa mga evacuation centers na naman. Day pa man bagasin na pinauruli, Musta ka mo dyan? Sundo man kitang alas 5 ang hapon, ngunya na Lunes 6 de Abril 2026. Magiging katuwang tadyan siyempre ang news team. Nanginganot si Chief Jimmy Nasalita, Pading Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, Joshua, si Angel, Karen, Manibela, Henry Mata. Sa Master Control si Tatanems Flora. Sa newsroom yaon dyan ngunyan si Ma'am Sha Leron. Siyempre, ipinag-ready na po. Asin padagos an pag-monitor sumadakan mga istorya kan grupo. Kasabay dyan siyempre si Nicole Ann Gloriani. And Jen Matthew Balyaran. Pati na po si Jimos Barrios. Sa supervision na yan kan samuyang matindi. News Director Bardila. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na hapon. Igwang naka-standby tabi tatanems. Sige, ipasok natin muna tayo kitang mga istorya na tatauan taning prioridad lokal siyempre so mga bareta pag naka-ready pasok natin agad buday ko kitang major developments national and international kung ano po yan tabi sana po yaong ka mo paramdam 094267011195 and 096607301115 if primero sana igwa dyan Nigong King Reynaldo, baka ikaw lang nag-iisa. Nagdadangog. If ever, gusto nindo, latest kung ano ang nangyayari, National Buddha International, you be the boss. Text lamang ka mo dyan. Takunday, mauli na ako. Si King Masana Faranta, baita. Kung gusto nindo may mga major developments po. Tabi, local, National Buddha International. Tabi yan. Text lang ka mo. 09 kadakol ba kasubago 094267011195 and 096607301115 yan tanganing ma-feel niya to ang beat bakong mahawak ang beat ma-feel ang beat ito meron na isa nagdakwa na tulo si El Viajero good PM boss fight sana itabi salamat tabi bueno istorya kita muna dyan sa luwas.
Si Angel na Mustaza. DZGB on the spot. Aramon taraw. Diyos marhay na hapon, Tabi Angel. Go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na pagkahapon po sa tuyang mga paraan tabay. Ini na Sir Pio si resulta kan ginibong committee hearing kasubagong aga kan Committee on Laws, Rules and Oversight sa pamamayo ni Konsehal Bush Lucila manungod ini Sir Pio duman sa 300 pesos sa subsidiya kung saan itatao pa lang ini Sir Pio sa kada residential account number na sa diri kan mga ligaspeno na kung sa intiga karkulo na maabot sa 43,000 o sobra sa 43,000 na mga accounts, mga miyembros konsumidores kan Albay Electric Cooperative ang mabibenepisyohan kan subsidiya hali sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Iyan Sir Pio ang resulta kan committee hearing kasubago na pinanganota ni Attorney Konsehal Bush Lucila na ibahan si Alcalde Hisham Ismail, Vice Alcalde Luis Gutierrez, mga representante kan Aleco, maging Sir Pio ang mga pamayo kan Bapa sa syudad. Sa nasabing pagtaripon na Sir Pio, pigplan siya ninda duman itong mga terms na ilalaag, sakop duman sa pipirmahan pa sana, bibilog na Memorandum of Agreement na pipirmahan entry kan Alcalde asin kan Aleco, kung sa Sir Pio kabilugan na 40,913 na mga active consumer asin an 1,866 na mga BAPA member ang mga karesibik ni Sir Pio. Alagad sagud sa nasangunya na pagkaaldaw dahil ta nag-account Sir Pio itong officer kan Aleco na assigned sa BAPA, duman nagluluwas Sir Pio na itong nasa 14 BAPA digdi sa syudad kan Legazpi, dakol pa digdi Sir Pio yung mga lugar anak nasa aron pa kaining BAPA. Igwa pa lang Sir Pio dai pa na iisumitira sa indang mga listahan na kung halimbawa ngaya dyan sa may parte kan Bunker 1 and the data kan Aleco nasa 65 sa itong mga membro kan BAPA. Alagad kan pag-abot duman Sir Pio sa Hororon, 95 na pala ngaya ini. Kaya tig-account ito Sir Pio dahilan ta syempre dapat ngayaman ining makasabay duman sa subsidiya na itatao kan LGU Legazpi. Kasabay pa duman Sir Pio sa nagbutwa sa pagtaripon na piglinaw itong mga naputulan ngayanin kuryente na sobra na ngayon sa sarong taon dai kwalipikado duman sa subsidiya mientras na itong piga-apod na temporary disconnection o nagkaperang simana pa sana o bulan kakasabay ini duman sa tatauan ni na 300 pesos na direkta ini Sir Pio na iba minus o ibabawas duman sa bill minda na itatao kan Albay Electric Cooperative. Ang paliwanag ni Lucila Sir Pio, ang target nindang bulan para may implementar ini iyuan Abril. Alagad ipinaliwanag niya na kaipuhan na mag-agi sa magkakanigong proseso kasabay ang pagpirma kan kontrata, pagbilog ng appropriation ordinance asin na oras na maaprubaran ini sa sanggunian panglungsod kan Legazpi ipapadaraman sa sanggunian panlalawigan para sa review. Mientras sa Sir Pio sa lado ni Alcalde Hisham Ismail, sabi niya kasubago na enot na siyang nagkaigwanin komunikasyon kay kinatawan Bilis sa Abadesa bilang pamayuman kan Committee on Appropriation sa Junta Provincial kan Albay at nagkahuro nga sila na ninagad niya na mapakastas ang pag-review kainita nga nga ma-implementar nga tulos kung sa positibo man ang kasimbagan kan abogadang kinatawan sa kahagadan kan alkalde. Sa aga Sir Pio, sa regular na sesyon ka na sangguni ang panglungsod kan Legazpi, sinabi ni Attorney Bush Lucila, nilalatag niya naman ang resulta ka na sabing committee hearing kasubagong aga. Roger, sige, tatry kong apudan si abogado Boots, Tabi Angel, kargado itong sa imong informasyones, kwanta ining marhay paano tanganing maintindihan tata igoning su mga interesante ka ining marhay. One time lang pala ni Tabi Angel, sige. Opo, Sir Pio. And very good. Basihan ninda Sir Pio, ito pong data, itong listahan na pigsumitira sa inda sa indang opisina as of March 27. So halimbawa Sir Pio, may mag-apply na kamati ngaya kaining bareta at nagkagusto na maging beneficiaryo man. Opo. Sa ninda ako dahil lang tasagod sa na March 27 ang nasabing data na iga-qualify man at tatawag ng subsidiya kan LGU Legazpi. Yan, hold on ka lamang una Tabi Angel, yan. Nasa linya tibaad lamang maundar kita ni City Councilor Attorney Boots na Lucila, Tabi Angel. Nasa linya, yes, ka na maghali, Tabi Angel. Okay po. Councilor Attorney Boots, CPU Tabi ini kan DCGB.
Good, Hi, Pio. good afternoon. Good afternoon. Ay, Counselor, pwede pong makisuyo tabi sa imo ma-interview ka. Manunungod sa pinag-report niya ni Angel na Mustasa. So, sa mo yung corresponsal diyan sa City Hall. So, parang subsidiya baga tabi pag hururon nyo dyan sa Aleco Casubago? Ayun po. Sige po. Sige. Natapos pa lang sa samuyang committee Ah, sa buong aga. sige, standby po tabi akin Councilor Bot, standby. Angel, thank you so much Angel sa report ha. So yan, Sir Tayaon Pio, na si ang madugang Juan, bakong Councilor impormasyon Bot. Sige. Sa luwas, in Ramos Plaza, Diesel Revenue. Thank you so much tabi Angel sa report hali dyan sa luwas. This time tabi standby muna all units at nasa linya po makuha kita ng precious time. Pasalamatan ta si Councilor Attorney Boots. Na take sa tuyang call Councilor Boots Attorney, maray na hapon si Pio tabi kan DCGB. Maray na hapon tabi, Pio. As in, maray na hapon tabi sa gabos na gaimati sa indong programa. Primero, salamat sa oras tabi. Councilor tabi, madangog kami, kindly paki-edukar kami ining subsidiya na itatao kan city government patapos ang pagtiripo nito diyan sa konseho. Madangog tabi kami, go ahead po. Iyo po, this morning po, nag-conduct po kay committee hearing sa Committee on Rules, Laws, Rules, and Oversight sa Sangguniang Panglunsod Session Hall. Present were representatives of the ALECO, presidents of the different MAPAs, since mga nakapirang department heads po concerned. Also, present were Vice Mayor Luis Gutierrez, as in si Mayor Hisham Ismail, para tabi ay tukarmi na asin pag-uruna na sin plancha na so subsidiya na pig-anunsyar ni Mayor Hisham kang March 30 last week po. So kasubago ang napag-urunan mi po na tawan ki 300 pesos subsidy ang gabos na residential account, active residential accounts kang Aleco po. So active po meaning to say bako sina disconnected for more than 1 year, and I believe this was reported already in your Facebook website na they po makaka-receive sa mga 11 year na diskonektado sa Aleco po. Residential, meaning to say, gabos po na residential na accounts, hindi po sa Legazpi City ay included. Kaya ba na po digdi so regular residential accounts, ibig sabihin so may sa diring metro. Kaya ba man po digdi so mga BAPA na siguro may 14 BAPA na organization kita sa Legazpi City na well represented Casubago na kaya ba man po individually sinda. As in kaya ba man po so intra sa solar program kang Aleco. I believe there are 16 yata sinda na kintra sa solar program kang Aleco. So gabos po ini makaka-receive ki pesos na subsidy sa indang, hopefully sa indang masunod na bill. Pigalaban po ni Mayor Hisham na may dali pati sa pagpasakang appropriation ordinance para digde para tabi sa bill po end of April nakalog na po ining subsidiya na ini. Very well tabi Attorney Councilor Boots primero ang qualified beneficiaries would be the active residential consumers dahil kasabay yung commercial boda industrial. Dahil po kayo ba so commercial, so industrial, tapos sa mga different use. Gabos lang po residential. Yun, opo. Paki-qualify po itong so Iguaning Moroso tabi boda disconnected, madangog po kami. So disconnected po sa mga 1 year na labi na day na po nagbabayad as in din nagbabayad sa Aleco, day man po makakaibalig di sa sa programa ni Mayor Hisham na subsidiya. Pero so kunwari baga pinutulan kita por del po day nagbayad ki bill last month or 1 month lang na mapareconnect within this month kay po sinda. Day mi na po pigiba sa mga 11 year na po na daying daying connection day man po mako-cover kang sa tuyang subsidiya ang sindang utang sa Aleco. Yes. Iyo po ang discuss mi man Casubago na number 1, di naman dakay po sa kuryente more than 1 year na sindang nagpa-disconnect. Tapos number 2, most likely po kung walang ang babayadan ninda, ang 300 pesos na minus po sa inda, di man po makaka-reconnect po sa inda. So big cut off ta po ini kang March 27 tayo na po so latest data kang Aleco
na mga data sa mga consumers. So March 27 po, meaning to say, all those who applied sa bagong linya po, ngunya na after March 27, they naman po makakaiba digdi sa tuyang programa. We have to define the line kung no rin po kita ma-determine kang number of consumers. Dyan po nakasalalay ang pag-a-appropriate me. Takipuan pa po kargahan ki kwarta ini, and we have to be exact sa appropriation ta because this amount will be downloaded directly to Aleco po. Sinda na po ang makalta sa bill kay ini sa maabot na Abril kung matapos po intiro. Opo. So, apera ka itong so mga 1 year na disconnected na. So, mga new applicants na pending mo yan and halimbawa na-aprobaran sa aga o ining within the month of April, would they also be qualified? Today na po, wala mapagod kaming pasensya, tapano, we have to be definite kung no rin po ini ika-cut off. Tapano, nakasalay po dyan, so so amount of appropriation that we will set aside para digdi sa programa na ini. And lemang po pwedeng maging open-ended ining programa na ini na sugabos na ma-apply, in the future makakalaog, maiipit man po kami sa liquidation. Iyo po. Naunambitan mo so pag-appropriate ng exact amount, gura more or less ang yaon dyan na preparado as in sa intaw huhuguton iyan tabi? Ang Sulat kang Ligaspi kang inot na meeting, indicative meeting, set aside good enough for 44,000 families. Nakasabi si Sir Jeff na we have enough budget for 44,000 families. Pero ang minaluwas kasubago, baka 43,000 lang ang intirong residential tapo digdi sa Ligaspi City. Oho. Sa in po huhuguton? We have an unappropriated surplus for calendar year 2025. Ibig sabihin sa mga sobrang collection account 2025 na exceed so projected na collection, ito po ang mga savings tabaga, ito po ang gagamiton ta para sa mapondohan ining proyekto ni Mayor Hisham. Ay, opo. Ano po initabi City Councilor Attorney Boots, regardless kan sa indang consumption, para rehong 300 pesos ang isusubsidi kan regardless po sa sendang consumption, pareho pong 300 pesos ang makakaltas sa bill. Mahapot naman po paano po sa mga din nakakaabot ki 300 pesos monthly. Pwede po siyang i-carry over sa next month, and kung may matada pa the month after, pero ang cut-off na po is December 2026 sa pagka-carry over kay ni. Masarado na po ang libro kang Ligaspi, tapos kung ano man po ang kay puan iuli kang well, it was discussed during the meeting kasubago na di na pwede cross ki 2027 so programang ini. It has something to do with the COA na dapat magsarado kang libro and maliquidate so intirong amount na pigluwas for the calendar year 2026. Possibility na maihabol nito, target nito mag-appear na ini sa bill for April, ma-review pa na sa sanggunian tabi panglalawigan. Yun na nga niyo po, yun na pagkaroon ng kasubago, medyo bako man po butas ng karayom, pero apiki po kita sa oras. It was discussed noong March 30, tapos nag-Holy Week break kita. Ngunyan lang po nag-resume. Kung mapasa po ini sa aga, magpirmahan ki kontrata, kaka-refer po sa Committee on Appropriations, baka makaka-refer sa aga man po for the preparation of the appropriation ordinance, baka ma-report po sa April 14, and that week i-submit na po sa sanggunian man sa ordinansyang ito for their approval. Although si Mayor, kinauron po susutuyang matibay na board member kasubago na chairman man kang Committee on Appropriations sa probinsya na si classmate ko po, si board member Mel Abadesa, kung pwede na ma-fast track po, ini pinakiurunan niya, kung pwede ma-fast track as in matamaan sa target po na end of April. Positive man po sa simbag ni Attorney Mel Abadesa, pero again, we have to play it safe. Kaya abo ka man po, ituldo ka na April talaga ini matatapos. Pero iingwaon po kang yung tiro na April po igigibo, April po iluluwas ang satuyang subsidiya. Would you personally lobby it sa classmate tuman sanggunian?
Oh, of course, po. Kaya nga ni po, pig-meeting ko, pig-hearing ko na tulos today, kahit na pig-refer lang ini sa kuya, was it Wednesday last week, pig-refer sa kuya Wednesday in the morning, tapos nagpadala ko mga notices sa inda tulos, na mag-meeting para mabukod na po ini. Aram mo po, Sir Pio, grabe ang pagapat kining nangyayaring pagsakat kang presyo kang diesel, gasolina sa bawat tao. At ang kamautan po ni Mayor Hisham, masin ang 17 sanggunian, na maski puro paano, makabawas kami sa gabat ka na mamatian din sa buhay. So regardless po of kung ano man po kamo, regardless of kung kano kadakula ang bill na piga-receive, mataw kami ki subsidy na 300 pesos. This other than the subsidy na pig-promise ni Mayor duman sa tuyang mga padapang para tricycle na tawan man ang subsidiya para sa panggagasolina ninda. One time lang ining sa kuryente tabi, Attorney Boots, Councilor? Uning sa kuryente, one time lang po. One time lang po para makadagdag lang po sa makapagaan lang po at least once sa rumbulan sa uning maabot ng mga uning taon. Okay, saro na lang po tabi, City Councilor Attorney Boots, na-mention mo sa mga tricycle drivers. Kumusta na po ito? Ano nang status ka ito? Nasa review man yata ito kan sangguni ang panlalawigan? Ang gigibuhon ka to, baka magpa-meeting po ako kaya mga next week. Pipadara pa lang sa kaya ni Mayor Su request for the passage of an ordinance o kaya a resolution. Pipadara pa lang sa MUYA today, so mapapabot ako baka Monday next week. Pero sa mga katugandang nasa nagakayod po, will be receiving their subsidy from DSWD this April 8. That's in the amount of 5,000 pesos po. Yan sa Big Dali po. So subsidy additional from the city can still wait. Nakaka-receive pa lang po sinlaki 5,000 hali sa DSWD. Yun, so halatun ta so proseso ka itong magtrabaho tabi po. Iyo po. Sige. Councilor Attorney Boots, kung ikaw kang gustong idagdag, you have all the time, go ahead. Ang gusto ko lang po idagdag na sana tabi gabos kita maging very patient sa nangyayari na pong ini. Number 1, bako tayo kagustuhan in tiro. Number 2, gabos kita apektado. As in, number 3, asahan nyo po na kami po, ni Mayor Hisham, si Attorney Butch Lucila, si Vice Mayor Luis Gutierrez, and the 17 Sanggunian are doing everything that we can to alleviate the impact of the rising oil prices digdipos tuyang padapang syudad. So, kung tandaan niyo lang po, ang gabos ming gigibuhon, we hope will be for the good of Legazpi City and for the good of all of its citizens. Sometimes kaya we have to do some sacrifices na narareklamuhan ako. Pero tandaan ta lang po na mga sakripisyo na ini, it's for the greater good po sa entero po ini. Yung man sana po at kung ano man po ang problema nyo, bukas po ang sakuyang opisina, bukas ang opisina ni Mayor Hisham Ismail para po tangugon kung ano man po ang mga hinainindo as in matawan solusyon sa kung ano man po ang mga problema. Councilor Attorney Boots, salamat, mabuhay katabi. Salamat po, Pio. Salamat po sa gabos na nagayamate. Thank you so much mga tugang si City Councilor Attorney Boots Lucila sa sayang komprehensibong paliwanag manungod sa istorya nga dyan na subsidiya kan babayaran niya to sa kuryente hatod kan ining City Government of Legazpi. Yan tabi. What happened? Hindi na tumutunog to tabi. Tatanamis yung ating computer. What happened dito ha? Sige. Bueno, anong advice mo tabi Tatanamis? Si Pading Al, ipasok na natin. Hindi tumutunog Tatanamis. So, dahil man nagkuhan, dahil man kunyan ini, dahil man naghang. Wala. Wala na. Kanina nagtutunog ito. What happened? Wala talaga. Ayaw niya pumasok. Sige, dahil balik kumpadre Ngal, marhay na hapon tabi. Please go ahead na. Mainit na hapon tabi pade sa informasyon pa. Full alert man giraray mo niyan ang PNP Legazpi maski tapos na ang Holy Week. Ini ang sinabi ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. dahil ngunyan na summer vacation na, mas dapat na maging alerto ang mga pulis, lalong-lalo na sa mga motorista
dahil siguradong dakulan mga minabiyahe asin nag-aagan din asistensya sa mga autoridad pag-abot sa sendang mga pagbabiyahe. Ang sabi ni Police Lieutenant Colonel Tagtag, igwasindan ng mga Motorist Assistance Center para magserbi ng guide naman sa mga bisita lalo na. Asin yan man ang sayang panagos na pagkapasalamat dahil very cooperative man asin yaon ang kolaborasyon kan iba-iba man na mga government law enforcement agencies dayuan katabang ninda sa pag-enforsar lalong-lalo na sa pagbantay sa traffic. Nagtaon na sigurasyon ang PNP Legazpi Chief na yaon ang sendang alert ang pagbantay ngayon na summer vacation na dahil nga ni tabuelo ang mga tao sa pagluluwas kaya mas kinangani mainit ang panahon pero yaon ang PNP naka full alert man giraray sinda. Kumusta dyan sa imong kahadian, kumpadre? Medyo ma-press ko dyan, buda. Siguro may lumbod dyan na pwedeng salakaning gatas, buda, di na asukar. Kung sa lumbod man sana, bumisita ka sana, madali man sana yan. Madali sana magsanggot. Tapos asukar, buda, gatas. Ano? Tiyan na siram sana. Buda, nadadagog yung tuturaok. Yelo. Isus. Tapos Sinasabi sabayan ko. mo ganing native na manok. Yan ang sinasabi ko. Schedule. Pwede. Schedule ka lang. Anytime. Mag-abiso sana. Sige, kumpadre. Yan, tabi pa din ang informasyon pa man. Halin din niya sa Southern Parkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre. Al Oras Pilipinas, alas 4:35 sakto. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Maski si King Rinaldo sa paradangog ta idagos ta ini. Maski si King Rinaldo ang paradangog ta idagos ta ini tabi ano. Dali po muna ha. O yun na, diyan palang tatanim sukwan. Sandali muna. Ito ba? Sandali, ito na. O yun na baga. Tabi ano. Sige, may report mo na si kumpadreng Jimmy ang sa tuyang chief reporter. Ali dyan sa luwas, isihunta daw ang sa iyang dagdag mana informasyones. DZGB On the Spot Report. Aramon tan informasyon ni paring Jim. Chief Jimmy, marhay na pon. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Dahil panin opisyal na communication ang DILG region, Maginan probinsya, may kinaraman sa press releases sa paginin social media sa pinagsusugo ni DILG Secretary John Vic Rimulya, nagsasabi na bawal na padian irinuman sa mga pampublikong lugar, orog na sa mga gilid nin kalye o mga dalan na pig-aaragihan nin tao, bawal an irinuman na nagluwas pa nin mga tukawan asin lamesa. Ikadua, bawal ang pag-ukas o paglakaw-lakaw na daing bado. Oho.
Sinan na mga video okay, paglampas alas 10 nin mangge, bawal na. Asin si Simon may reklamo, iapod lang daa sa 911. 911 sa pulis. Kasabay pa so korpyo sa menor de edad. Anapot yan, ano daw yan, maging seryoso daw yan. Ngonya na hapon, pigpasyaran kan di si GB News an opisina ni MLGOO digdi sa ginubatan, partikular si Mrs. Ruth Villarmino, kung saan sigun sa saya na ipasaindan in opisyal na notisya for dissemination kan informasyon pati guidelines kung paano ini ipapasunod. Oho. Ano ang disposisyon pwedeng hagadan magpaliwanag kay ni iyuda ang DILG Regional Office. Yan. So, magayon man programan kasubuan na ini kan DILG sa pagsabing maski purwa paano kung seryosong ma-implementar ini magiging marayat resulta kumpara sa nakatudan na buwilo sana ang mga may bisyo kan sa indang mga aktwasyon na gariday na kidisiplina tabi pa na nagre-resulta minsan ki iriwal ki mag-aramigan sana iriwal sa barangay ang minsan na dadanyaran pa ang kapamilya pag naguli sarong na dahil ki mga drone division na mimitirin pa so mga aki o kapamilya man sana. Roger. So ngunyan ayuanan dahil pa ma-establisher kan mga nasa LGU kung paano ini naturally implementar ini ka sa mga barangay ang mga hapot dahil pamasimbagan kung paano si sa mga kaso so ano nan mga masunod na proso once na igwanin mga nagmagkadarakop na nagbaralaga ka ini tabi pa de. Roger. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran yan kan PYC Enterprises sa pamamayon ni Mr. and Mrs. Raulin Barisa Calio. Naputol kumpadre Jimmy. Basta radyo PYC Enterprises. Pero yan na unit mo yan kumpadre Jimmy maski sa inyan sa kinakban. Yan na unit mo yan. Maski sa inyan. Maski sa inyan. Bilog na taon. Umapod ka sana. Sabi ni Director Mar, maski sa Iran, maski sa Israel, maski sa US, pwede na yun Correct. Totoo yan. Bakong karaw-karaw. Ang bayad sa napatikan, 750 ang taon. Uninterrupted na kon iyan. Medyo may dit lang na delay ta minaagi bagas sa tuyang ipahido mo sa kalangitan, igwang link ang DCGB sa satellite. High-tech ining moderno ng marakomunikasyon ini pare. Kung medyo nalalawit pa kita kaya minsan pag wala mo napuputol. Iyo ta igwaning na siguro mga 1.5 or 2 seconds na delay iyan. Pero malinawon kumpadre Jimmy, ala CNN, BBC, Al Jazeera na yan na konta buda Channel News Asia, anywhere in the world yan bakong karaw hali yan sa PYZ Enterprises. Sinasabi ko kumpadre Jimmy. Natural pagikan sa toyang news manager, news director Mardila. Thank you so much and natural sa toyang PYZ Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Barisa Calio. Sadit-sadit sa napati. Sa dayuton sa natabi pa de. Oho, niya. Kumo mo sa nakan kamot mo. Niya. Atay ba kung dumumang ka sa Israel, sa Iran? Nako, lusot iyan. Lusot? Maski sa yung mga oro antena pati. Dahil antena. Ikaw man hindi na minauro-uldot na sa dayet. Sudoy-sudoy sana, sudoy-sudoy. Yan. Gari sa dito sa nang kwan, PTT. Yan. The best. Yan pa di. Naputol pa di ang sa imong transmission. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy and salamat sa PYZ Enterprises. Yan, tabi PYZ Enterprises. Kina Sir Raul and Marisa Calio. Tabi dyan sa PYZ. May
Dua yan actually igo kitang Starlink and igwa pa kitang direct link sa satellite. Yan na unit kan Megaforce chip Jimmy Iguana. Anywhere else yan tatanim sa ko sa bakong sa karaw sa US, Israel, Iran, Afghanistan, Lebanon, Syria, North Korea, China, Japan, United Kingdom, Australia, baski sain. Ano man na oras pag pindot ni Chief Jimmy duman sa sadit-sadit na itong unit, dahil mga orante na, uyan dyan makonektar sa satellite mo sa kalawakan. Yaon dyan. Mapitik digdi sa technical. Kay Tatanems, budak kung si Simon na naka-duty. Matik yan. On-air yan tulos. Kaya salamat. PYZ Enterprises. Salit-salit sa ng unit yan. Tapos ang antena nga ni sarong dangaw. Oh, yan. Iyo po yan. Unlimited yan. Sarong taon. Igwa lang ning SIM card man. Pero dahil basta may link ka satellite, matik yan. Oh, salamat. Suko niya ang tabi, inimaluwas sa mga bareta dyan na banggi, telebisyones, may maray-ray tatanems na nangyayari. At the very latest is ining sitwasyon duman sa Medio Oriente. So Estados Unidos de America, buda sa Iran, pati naman mga mediators. Luminuwas pa lang ang baretang ini mga kasubagong mag-alas 2 pasado. Nakuha niya, nahugot na naman sa mga sources niya to, nagkakaigwa na nin hururon, pigbubusol na tatanems ang saro may kabangang bulan initial na ceasefire. Iyon na, naghuhururo na, may mga mediators na tabi. US, Iran, Buddha mediators pushing for 45-day ceasefire. Yan. The US, Iran, and a group. Hari ini sa ako sa source ta naman sa US sa international Reuters. Yan. Sa US, sa Iran Buddha grupo nin regional mediators are discussing now, nagdi-discuss na kang terms for a potential o yan na, bumaga hinugo na 45-day ceasefire that could lead to a permanent end to the war. Potential ng ceasefire, tighururo na, initial 45 días, and pwedeng umabanti pa sa mas dakula mahiwas na pagtatapos na permanente kan giyera. Ang report na yan, nahugot niya to sa Axios report kan Domingo gunyan duman sa ibang nasyon, citing apat na US as in Israeli and regional sources na igong pagkaaram sa nangyayaring hururon. Sabi digdi, pinagkukonfirmar pa ni ba pang detalyes, pero sa White House, buda sa US State Department, day pa man nagre-respond sa report na natural, mga high level iyan, dayan basta-basta kakaigwanin mga development, tagulpian mga pinagkukonsiderar ka yan. Sabi digdi, the mediators are discussing the terms of a two-phased deal. Yan, so mga nag-intervenir mga mediators, naghuhururon ning duwang lado kan deal, kumbaga hururon. Ang sabi digdi, ang first phase, iyo po ang posibleng potential 45-day ceasefire. Potential na ini potential 45-day ceasefire during which sa laog kang 45 días na ceasefire na pinaghurunan na ngunyan, didiskutiro na super permanenteng pagtapos kan giyera, duman na ininegosyar. Yan. The second phase,
would be an agreement on ending the war. Yan, tabi ha. Sa laog na ito dakang 45 diyas na hururon, ceasefire, dumana, lulutuon man, so permanente ng pagtapos kan gera. Sabi digdi, the ceasefire could be extended if additional time was required for the talks. Pwede pa danganing palawigon so initial na 45 diyas na ceasefire na pinaghurunan kung kapuson sa negosasyones. Sabi digdi, US President Donald Trump told the Wall Street Journal on Sunday his deadline for Iran to open the Strait of Hormuz or face attacks on critical infrastructures is Tuesday evening. Yan. Ipinagdawit lang su patanid ni President Donald Trump sa Iran na kung day ngaya kamo magpundo, ang day ngayon nindo bukasan ng Strait of Hormuz sa Martes na banggi, tatari tian mi na ngaya kamo. Yan. So yan po ang very latest dumantabi ha sa lado international. And sa lado national, itong ipinag-report ni Chief Jimmy, kumpadring Jimmy, sa mga pahayag ni Secretary Remulla na Department of Interior and Local Government, bawal na o kamo dyan mga parainoms, batam usuan mo niyang tatanim, basta mainiton baga ano, matex kipade, nga mainiton nga pade nung maray, luwasan na nga dyan sa lamesa mo, o dyan maharampangan sa kalye, mga nakahuruba pa, o ngarangak-ngakan ni restoryan sagkod matangaon, bawal na iyan. So paglakaw-lakaw uba sa kalye, bawal na iyan. Bako, tatanems. So video okay hanggang alas 10 na. Plus, curfew sa minor de edad alas 10. Ninbanggi hanggang alas 4 nin magahon. Pinag-follow up na ni Chief Jimmy diyan sa sarong Municipal Local Government Operations Officer sa Ginubatan ata yun, dai pa man mananggad. Ta fresco pa lang yan ay pinagpaluwas ng mga direktibas, pahayag statements ni Secretary Remulla, baka follows next na so mga direktiba na kan-opisyalmente tabi na ipapadara black and white sa mga DILG, regional, provincial, and ultimately sa mga implementing agencies kayan. Yan po ang duwang development, national, buda international. Pirang report ang pwede pang makalawag tatanems, saro na lang, o si Pading Jomar, Karen, mamaya ka ng alas 5, tapos si Pading Jomar na mo nang ilalaog niya to, nakabuelo lang kita duman sa istorya international, buda dit na pagpingki niya to kan national story. Ano tabi? DZGB On the Spot Report. Kumpadren Jomar, maray na pon tabi, please go ahead na. Salamat pa rin Pio, pinasalamatan man kan St. John the Baptist Parish, ang lokal na gobyerno kan Tabaco at ang iba pang mga concerned government agencies na nagtarabang para maging areglado ang dalagan kan mga prosesyon na ginibo digdi sa syudad kan Tabaco, may koneksyon sa pagselebrar kan Semana o pagrumdum kan Semana Santa. Ini ang naging pahayag ni Mr. Aldrin Romero, ang chairman kan Commission on Worship kan St. John the Baptist Parish kan Tabaco City, na nagkataon man na empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Susog kay Romero na kunday sa tabang kaining mga personnel kan Philippine National Police, PSO at iba pang ahensya, dai naging areglado subulos kan prosesyon kan Miyerkules asing kan Huwebes Santo. Sayang sinabi na Miyerkules 39 so paso, pag Biyernes is 43, pero makaskas na natapos ang paso ang prosesyon dahil sa areglado so naging bulos sa tabang kan mga ahensya kang gobyerno asin LGU. Sa iya man na sinabi na dahil sa presensya kan mga uniform personnel, naging disiplinado man itong so mga deboto, asin naiwasan itong so aragawan kan burak ang pagkatapos kan prosesyon. Ito ko lang po pasalamatan, lalong-lalo na po si Mayor and gabos po din mga pag-iribata sa LGU, Vice, Mag-Ami, and sa mga opisina kong kapartner ko sa pagplano kang ining Holy Week. Kasi po, kung ako lang, dahil naman pwede makikibo. Kung sa St. John lang, dahil naman pwede makikibo. Lalo-lalo na po sa PSO, si Malu,
fire po. Sa gabos po na nagtarabang, salamat po. Siguro po, i-update ko na lang po so kang Wednesday procession hanggang po kang Sunday. Kang Wednesday. Okay, dinagdag kay ni Romero pa rin Pio na nagluwaso Dolorosa so pinaka-ultimo na paso akan Miyerkules Santo alas 6, pasado alas 6 mag-alas 7 na. Pero in almost nagkapirang minuto after 1 hour nakabalik na ini sa simbahan. I-argument kay ini sa sistema kang Biyernes Santo na gustong sabihin susag sa iya areglado sa naging dalagan dahil mga kaulangan ismut sa prosesyon na nagresulta para dainin na mga papurupondo sindor derecho na naging kagianan man sa Gabos. Roger. Yung mga informasyon, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Sa istorya hali dyan sa Premier Distrito Canalbay, sabi ni Sir Andy na Marbella, good afternoon Sir Andy, yaong po ka mo nakaantabay, hopefully yaong patabi ka mo nagantabay. Ano, sabi ni Sir Andy na Marbella, duman sa report man ni Chief Jimmy, dati po, trinabaho ko na yan Sir Pio, pati kasirola, bit-bit ko. Bawal talagang inuman sa kalye. Ang video 5 po, 5 p.m. to 9 p.m. kan Banggi. Kasirola na may laag ng pulutan, buda, sumang alak na binirit bit. Tama naman baga talaga tatanim sa no? Kung magiinuman dyan lang sa laog, kan sa indong solar, bako naman sa kalyeta, para bang mga siga-siga na kamo dyan, ano? Lalo na sa Manila baga, sus Mario Joseph. No? Sir Andy, maray na aga tabi, Sir Andy, okay, maray na hapon, mabuhay ka mo dyan sa Task Force Kalinigan. Sabi naman ni El Viajero, Boss Pio, niya kun ang maglakaw-lakaw sa kalye, si Ivana. Ay nako tabi. Bueno, salamat kan sa ilo pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas